TMC atum hemprek hangbom pulo tangte Christian mane pu pulo, halaso autonomous state atum dengdunde. Dei. Kalima, non J I Kathar sir pada laso atum do. Lasi rat atum aphan isi kepachini nangji abang ke lahenlo. BJP, RSS, lapen non isi organization klanglo. Jonojati Dhormo Suroksha Monch. Dei. Konat ansi pado ha Khanapara lo. Kopi pulo kepado ke 1960. Dak ni. Ke Hindu akhei ke 1,84,021 lo dei. La itum Karbi pen Inglong, Inglong aso atum aphan ane Hindu pinchong lap lo dei. Dei, aron bare budo ma. Ba pini pu tave. Dei. Matro Hindu pinchong lo dei dak ha. Laso ateng ni punam. Ke non 1991 abang ke 5,62,102. Latum ke Hindu convert lo. Lake Census of India along ke nangli ke mo arnisi ke ST chitok longle dei. Article 342 ateng pen ke Scheduled Tribe a-act lo. Halabangso pen non kepave aphan ke non Article 341 si pangtang nangji pusi, ansi haladak pilo Khanapara along mei padolo. Article 341 pulo tangte Scheduled Caste si paman pathepo. Laso ateng na. Anke labangso 5,62,000 ha 91 non ke 5 lakhs osilo. Dei. Non ko-an dopo 7 lakhs. Dei. 7 lakhs a-Karbi ke already Hindu convert lo. Pulo tangte Karbi akhei pen ke alangtum avelo. Ke haladak issue pilo Christian atum ke minority latum dual pilo, apa, kini longlo. Benefit. Dei. Anke latum aphan ST pen ingthan nangpo pusi pulo dei. Ti pilo dhormo amen pen dei. Te ST ingthanpet pulo tangte latum ta Hindu langdun nangkokpo. Tane 80% ke already Hindu elo non, 20% a-Karbi ke Hindu kalitum aphan non Hindu pon nangpo. Hindu ponlo pulo tangte pilo kemanji ke Scheduled Caste do. Scheduled Caste pulo tangte Sixth Schedule do hilang mente. Ha? Sixth Schedule nangkepi ke pulo Inglong aso atum reng nangji pu than mati dei. Kalima. Inglong aso alongle phelang reng nangji. Alongle phelang do nangji. Latum avoreng avarsai ta latum asi chelong anai pusi itum aphan Sixth Schedule nangpilo. Customary law pangtang nangji pulo. Dei. Non mai customary law pangtang kalilo, customary law ta avelo. Hala Suroksha Monch pu. Komat lake dun than isi. Longri 12 habe atum ta dun. Karbi Rong Asar Amei atum ta dun. Pilo amena ke anta rat aphan pulo, itum ke Karbi Rong Asar Amei ho, ho pu mati dei. Seta nang dhormo pini anta avela. Do ma, ma lo tu. Oh, lason ave dia son. Nangli pini isi alam pu alangli do Tisso Sangho. Alangli isi alam lo pini, pini alo jok lo, Rong Asar pen. Amuka Tisso Sangho. Akesar amen Amuka Tisso, arong amen ke dak Samelangso, polling station dak Amuka. Lahai kejut pila dhormo pila sita ke. Hindu. Karbi atum Hindu mante. Kejutlo ke dak ke dei. Kali ma butha? Pani si sar pani bel enam lo. Sar dolo pu advocate ta dolo, sar Therong he khai pu ke aloso la assistant ba do do pon ekdom. Nangli rong kana lo pa pulo. Pani Therong. Nangli men ason lo, lason. Nangli po men ason lo. Son. Nangli ke post office nang lo, Howraghat. Police station nang lo, Howraghat. Te nangli dhormo ke pilo. Nangli dhormo ke pulo ke la. Puni hadak si pudak lo. La ke ya. Pilo Hindu pu nangkok lo ke. Other option ta ave. Others ta bibilo sadi non ke. Ave. Other, aphrang do other. Dhormo mante. Itum ke dhormo cherai nangji, itum dhormo do. Itum khei kangthim pusi, itum ke Sixth Schedule itum aphan nangpilo. Karbi helo khei kangthim. Anta Karbi a-leaders atum pini angka dhormo amen irnai pu ma lo kaningje kente. Pini ani majok ta ningje bang avela. Kaningje ke itum asar bang lo tok lo. Choklo chokche noi. Lake rat along si muklang pu dei. Paklang lo. Seta kitap tok lo Karbi nem pu tok lo. Choro nangpo. Seta Karbi atum pilo non Karbi Honghari Amei non. Dongka padolo di. Seta Karbi Honghari Amei atum sen haladak kedun. Oh, neli ke, neli ke Karbi Recho aphansi pukanglo. Batai kethom sar ke laso aphrangsi pulo he. Je nangli Recho kedo ahut le Karbi aron amen, la nim amen tokangdet noi pu neli pukanglo. Batai kethom lo neli tu. Adhormo amen. Oh. Nim lo he. Nim. Dhormo ke bang amen lo mati. Ta nim lo he. Itum anim do nangji pu nangli le pangdakdet noi ti pu. Pini an ke pangdak hai nangli. Pangdak hai pilo. Hala CM atum aphan kiri ro. Pini an ita memorandum epak ta majok ta lodam hai bang bela. Census of India Commissioner aphan, President aphan. Di, KCS atum si klem nangji lahai gente. KCS atum jutang akam si klem nangji. Athe sar pulo ke, alangli dhormo kaprek tahai Christian lo. Alangli amatsi pulo ne, ne jongsi tokrong pulote lake Christian amonit puspo mati di. Seta pini itum aron kaprek, itum non aron barim atum keklem atum kaprek kaprek atum kok thai mati. Seta kaprek kaprek atum sitame itum aron barim atum tame pulo non alo pihai bang beri kente. Di, pihai he. Bang sar puke dhormo kachoi chot di. Pirthe ke. Di. Hala nangli vi kopilo hala si chelari. Mo apor ke. Isung ahut ke. Ivi si chelangi. Kali ma botha. Nangli Samuel apilo hala Kangthilangso aron amei ahut kente. Nangli ke aron kimi ko, nangli ke arlong chuhu, nangli Christian, nangli ke aron ban puke bang nanglang lagi di. Nanglang ke pilo Karbi. Yo lasi nangpangthek kente. Non Meghalaya pen itum char bosta Karbi pusi nangpangthek di. Nang Christian eko nangphan nangpangthek lo ko puke bang nanglang di. Lahenlo itum kamatha dam di. Lasi sung ulo itum he non. Lasi kadokave tame non keklem nangji bang itum pensi arpulo. Non itum. Karbi Anglong arat akesung ke APHLC atum si non kanghor nang. Labangso anghor bang itum si non chechak nangkokpo. Lapulo tangte itum Karbi akhei aphan pajok dei. Neli pudai mang. Oh. Lahai lama itum chethan nangji. Apet awareness bang ke itum chini.